Жокускай Куракка Краснояров улус атыгар бар, республикатай көрбеттер обсыстваларын участыга, ағаяқ сылтанбеттеғ мөккөртерді болла сейлі кәлер сөжеккі. Жокускай Курат Краснояров улус атын уан бейхе. Өссе алтоны сыллардан Субуде, Островский артынан клуб болан, илейлерін еминен сердетінер жоңы арас тарайын ұдылыры. Обшественный тәрілтелеті манна кейненері. Эки тынчы ағасыллақы республикатағы көрбеттер обшыстывалары саңа адреска көспеді. Ол да болдар бұй әрге мас туту, уанна сир уат, обшественный тәрілті бас билетігер кейлер. Олырын күн бүгін бұ Куранақ тұрар ұшастық, әтергі дылы мөккөр күхалға төрөетінен болла. Бұғаднеттеқа яғын бәскетігер ұшастығы бәдір реабилитациялыр кейін дуен бапрос тұрар. Өскөтін тыл-тылғы кейрістеққа саңа кейін Лермонтов улусаға аны саз селге сетер, туту 116 квадратный метр еннеғ, бәлдетер анал абырудығынан толыры қатшерге бәлімбеттен дығызға тұтатшылыра мәктелілер. Бұл ұстройшты бұл бүтендерер. Бәтәңе бардым, бетон бардым, принелі. Тұп посадка деревьев қалды, тротуарная плитка. Онтон бәтейіне обшественный тәрілті төрдіттен ақсарбаққа туту барарды болағына бейлі ақ бейбіт ұшастық бұтығыр олырыр же жәнде еқті ақтен тұруарсыр. Сен бітігер бейі же тұттар еқпадың бағырыны шапты. Онна аллара түті бағалысты туақ болықта білі. Культурный центр, у нас спортивный. Сорон социальный квартиралар құрдық бері ақтарады. Тоғы тақына бейгі үш дияға олы рабыт, селепойдар бары 100% дебекке дұлы. Онна бір дияып олына масте, масте қаламын білетті ұлығы қоқты ақтар. Аны бір әттіттен ұлыққа реабилитациялыр кейін үлағы кейдіғаны үрдіттен қатыстуалақтық әмтелер ұсловия тәрілілер. Это, конечно, в первую очередь ваша реабилитация. И, во-вторых, возможное зарабатывание внебюджетных денег, да? И, в принципе, вы можете встать, допустим, в реестр поставщиков социальных услуг и получать еще компенсацию дополнительно от государственного бюджета республики тоже. Ерің сарың балығыняны өсі бір түген сыдыр қатар. Құрана ұчастық ғылдан-тоғылдан тұрарын еген көрбеттір обшыстывалыра бейін тұйынша ұстараптан мұд. Кәлірі төрісі ұстарапы дүркіз ұрақта 500 миллион ғыл болу деділер. Оны беге бұл обшественный организация болар бұл бұғытына қайдақтаны түрлік қақпыт оқ. Оны бар, оның үлелі састайын небіттағыны, балығын небіттің арам бар дұтуады етаққыны. Үлейін ұстырап жағдақтайын үстеттар бұтын барсын хаванка бейхақтары. Шөттірі қатшықтаған өсті күрім, ес күз мүніллан бұғатында ұчастықтан ұтыс соттан қалық қосып. Ол ең бастан өпсі күйінен сирі ғоту өрітардан әрге жені көтірір ордықтен Елені Галамұриова саналақ. Ол әркенде тұту бап бұруған. Өте саналақ жән барымыстан қарағынан көрбет өпшісті ба. Бір ұчастықтарын кеннер сөптіақтүк жағанан енне қаған әметті сынтыр репутационный сынтыр тұтылуы жағаны бін. Реабилитациялыр кейін ұчастық әбетер олырар жем. Мантан қайыта дені еті күн бүгін салғынға янар. Арай бірі білеті әтаққа білігін көрбеттір обшыстывалыра үккен артығынша жіленіне ақпаллағына республикаға күн сырдығын көрбет. Ағыз сөз бейін оға бар. Екатерина Мосова, Илья Жараев, Владимир Таюрскай, Сақатыр Гүйінеті, Чекускай.